Turci imaju naklonosti mjeseca, pogledajte na kaj mjesec liči. I vidite kakav je mjesec gore na nebu, naš, nije vaš! Nisu baš bog zna kakvi strelci. Baš da vas ne pogodi ovaj zgora. Ovo te mogu pogoditi baš Jana. Malo ima. Pravičari! Si vidjeli kak je on pljus? Da smo unutra dvora skakali. Evo, unutra dvora skakali. Sada vidiš ti naše strele kako lete! Ajde, ajde, ako kultura možda! Iščupat ću ti glavu, dete. Strelci! Pripremi! Ciljaj! Puštaj! Da je ovo bilo! Dajte gušti, da jaki pa evo. Bolje gažaj! Imamo i mi vatre za vas! Da Bog da gore u paku! Samo daj! Ali šeitan je ipak naš, a ne vas! Baba je to črčarska vača! Povlačenje! Povlačenje! Pazi, znaš to. Povlačenje! Sada vidi da je to 10 puta veće od ovoga. 10 puta su veće od ovoga. Ne malo! Hoćeš nositi pa kad oni pukaju ti poginu. Ovo ja uletim mesto tebe. Može, ajde. Da bude bolje. Dobro, više ne kužiš. Ajde. Kada je pukla puška? Ne, dole. Pa puška pukla ti kužiš. Sve sme, idemo. A? Idemo. Duc, kad puška pukne, ja padam. Odi po mene. Ajde više, šta čekaš tomu optavu, napad! Ne, sada, Provaliti kroz vrata. Idemo! Pa to nije u redu. Čekaj, napravimo kapiju, onda pucajte. 3, 4. Ajde življe malo! Ne znam što će biti, čini mi se da je ovaj dvorac, ova kula renovirana prije godinu, dvije. Nadam se da Turci više neće napraviti neke veće štete. Vjerojatno to načelniku Krznaru ne bi bilo drago da mora još jedan put iz općinskog proračuna potegnuti. I evo ga, sada slijedi protuudar kršćanske vojske protiv Turaka i evo sada uz ove baklje, topove, prava spektakularna borba koju smo i očekivali. A vi to možete popratiti jednim velikim pljeskom da malo naši Turci i naši Hrvati, Hrvatska austrijska koalicija budu žešći. Evo, sve u ovom krasnom okruženju. Kako je to nekad bilo u srednjem vijeku, kada su vodile različite
Poslije svake bitke ostaje puno leševa i humani postupak prema onima koji su izgubljeni prema zarobljenicima. Zarobili smo pašu! Evo. I sad će veliki Ulama Paša završiti ko najobičniji razbojnik i lopov. Ja sam ipak paša! Ko zna, možda postoje na galge, itd. Debić! Kaj sad? Svakako su teme su ljudi na osobni vjeti koji su bili Kamo apsolutno šta protiv trakal paša, ha? Allah je velik! Ma nemoj! Sad klečiš pred našim volom, ne svojim. Nikad! Hoćeš li ti za glavu kraći, a? Ajde, probaj ako se usudiš. Daj se miru! Prvo ćemo te malo mučiti. Nemoj samo to! O, da. Prvo klin gubec! Prva atrakcija je za sve naše selene i narod, kako bi ti rekao. Kakvi ste vi to krvoločna djeca? Mjesto da budete humanitarni! Djeco, specijalna polna samo za vas. Slikanje sa zarobljenim pašom. Ajde! Dobro, bolam dosta! Pusti mi moja zvončiće! Malo prsta. Naš paša! Naš Bog ti je milostiv! Lijepo se ti pokrsni, to si makni, pa možda i preživiš. Nikad! Evo ti križ! A niš, ubi ga onda je. Ubi ga! Kaj veliš? I evo ga, tak je to uglavnom završavalo. Poraženi su završavali na ovakav način. Možemo sad dati jedan veliki pljesak za učesnike ove bitke. Dakle, u ovoj borbi sudjelovali su Družba vitezova Zlatnog kaleža iz Donje Stubice, Dubovečki streličari, Tahijevi puškari, vitezovi Ružice grada iz Orahovice, Aureus Unicornis